Barundi bene wacu, nshuti z'ubugambwe CNDD-FDD, Imana Umukama wacu nishimagizwe ibihe byose. Amahanga yose abimenye ko ariyo yama irokora Uburundi ibihe byose. Niyo Mana dusenga yaraye iteturuye Uburundi bwacu. Kandi ku izina ry'abagumyabanga bose bahurikiye mu mugambwe CNDD-FDD, inshuti n'abagenzi b'umugambwe CNDD-FDD, ndi n'iteka n'akanyamuneza ntangere vyo gukeza Abarundi sinzi bitavye amatora yo kuri uwu wa gatatu, igerekerezo rya 20 Rusama 2020, bakitorera mu muco, umutima uri mu nda, bagahunda amajwi umugambwe CNDD-FDD washize imbere indongozi zibikwiye zizoshikana Uburundi ku iterambere rirama kandi ridakumira. Igenekerezo rya 20 Rusama 2020 ni umunsi ntibagirwa mu mateka y'abagumyabanga, Abarundi bose no ku gihugu cyacu c'Uburundi. Twaraye twiteye iteka ntangere aho tweretse Abarundi n'amakungu ko dushitse aho tutacigishwa demokarasi, ahubwo hageze ko tuyigisha abandi. Intsinzi yaraye ibonetse si intsinzi y'umugambwe CNDD-FDD n'inshuti zawo gusa, ni intsinzi y'Abarundi bose, ni intsinzi ya demokarasi n'abayemera bose mu Burundi, muri Afurika no ku isi yose. Turabakeje kandi turabashimiye bimwe bivuye ku mutima ku butwari mwaraye mwerekanye mu kwitaba aya matora atatu: iry'umukuru w'igihugu, iry'abashingamateka n'iry'abajenama b'amakomine, ku rugero rushimishije rungana n'ibice birenga 87%. Ni igikorwa gihambaye kigaragaza ko Abarundi twanyuzwe na demokarasi. Ni kandi ikimenyetso ntabesha ko Abarundi tumaze gutahura ko kazoza k'Uburundi kari mu minwe yacu. Ico naco kikaba ikimenyetso kiranga ukwikukira nyako kw'igihugu cacu. Tuboneyeho n'akaryo ko kumenyesha ko twashimishijwe n'ihiganwa ryabaye hagati y'imigambwe yemewe n'amategeko yitavye amatora. Turashimira imigambwe twahiganwe ko yagerageje kwihanganira abo badahuza ivyiyumviro, bakigenza neza mu kwigisha Abarundi ivyo biyumvira, kugira ngo Umurundi wese ashobore kwerekana ikiri ku mutima atagitsure. Amatora akaba yagenze neza muri rusangi. Tubipfurije kubandanya ingendo ya demokarasi mu kwemera ingingo yose Abarundi benshi bashinze. Intsinzi y'umugabo CNDD-FDD ni intsinzi yabo nabo nyene, kuko nk'uko nagumye ndabitangaza mu kwiyamamaza, nzotunganiriza Abarundi bose kandi nariyemeje kubabera umusuku. Nico gituma nsubiye kwemerera Abarundi ko nzobumviriza bose ntaravye nkunzi, kugira ngo banterere ivyiyumviro vyubaka igihugu ku neza ya bose. Turashimye kandi turishimirije ku bitigiri vyatangajwe n'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutegura amatora, CENI, aho abenegihugu bantoye ku bice birenga 68%, bagatora abashingamateka bashizwe imbere n'umugambwe CNDD-FDD ku bice birenga 80% nyene, mbere bakanatwusura mu kudutorera abajenama b'amakomine. Intambwe tugeze kuno munsi ni ikimenyetso gikomeye kandi kiremesha cerekana yuko Abarundi twisununuye, dupfundika ijambo ntabanduka ku bijanye n'indongozi twifuza, tukiha n'uburyo bukwiye bwo kubishikako. Igenekerezo rya 20 Rusama 2020 ryinjiye mu masango ntibagirwa mu gihugu cacu c'Uburundi. Ni umunsi w'intsinzi ya demokarasi nyakuri. Umugambwe CNDD-FDD urakengurukiye leta y'Uburundi. Irongowe n'umuhizi w'abahizi, Nyiricubahiro Petero Nkurunziza, umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, akaba n'imboneza mu gukunda no mu gukundisha igihugu cacu c'Uburundi. Yoyo yatunganije mu bwitonzi no mu bwenge aya matora y'iteka ku buryo bwegeranijwe mu kwitanga kw'abenegihugu. Umugambwe CNDD-FDD urakengurukiye leta y'Uburundi irongowe n'umuhizi w'abahizi, Nyiricubahiro Petero Nkurunziza, umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, akaba n'imboneza mu gukunda no gukundisha igihugu. Yoyo yatanguje mu bwitonzi no mu bwenge aya matora y'iteka ku buryo bwegeranijwe mu kwitanga kw'abenegihugu. Umugambwe CNDD-FDD urabona ko aya matora ari intambwe ikomeye ishikana Uburundi ku rundi rugero rwa demokarasi, hakaba muri aka karere duherereyemwo muri Afurika, eka no kw'isi yose. Nico gituma dusavye amakungu gushigikira Uburundi kuri iyi ntambwe iteye igomwe dushitseko. Abahora biyumvira ko tukiri bato barabonye ko twakuze, natwe dushoboye. Ubu igisigaye ni ugushigikira iyi ntambwe kugira ngo ntihagire uwurota adusubiza inyuma. Mu gushigikira iyi ntsinzi twaraye turose, umugambwe CNDD-FDD uhamagarira Abarundi bose kubumbatira amahoro n'umutekano, kugendera mu bwitonzi no mu gusoneranira mu butandukane bw'ivyiyumviro, ntihagire abikekana canke ngo bagenzanye ngo uyatoye umugambwe uyu canke uriya. Nibagume basangira akabisi n'agahiye vyamye biranga Uburundi. Ni muri iyo ntumbero dusubiye guhamagarira Abarundi bose bacitwa impunzi kwikurako ico ceyi, bumve ko Uburundi ari igihugu cabo, batahe tucubake kuko niyo mpetso yacu. Mu kurangiza, umugambwe CNDD-FDD urakengurukiye abateguye amatora nabo bose bagize uruhara kugira ngo agende neza: umugwi wigenga ujejwe amatora CENI, abajejwe intwaro ku ngero zose, inzego z'ubutungane, inzego zijejwe umutekano no kwivuna basi, abakoze ijoro n'umurango kugira ngo amatora agende neza atagatosi, mu muco, ku mugaragaro no mu mutekano ntangere. Umugambwe CNDD-FDD urakengurukiye abamenyeshamakuru bagiye hamwe ari amaradiyo atandukanye, bakazinduka bakongera bakarara ijoro bashikiriza Abarundi n'amakungu ku mwanya ku mwanya ingene amatora ariko aragenda. Turakengurukiye imigambwe, abaserukira ibihugu vyabo n'amashirahamwe mpuzamakungu ngaha mu Burundi, abahurikiye mu mashirahamwe aharanira iterambere ry'abenegihugu, eka nabo bose bitanze mu gukurikirana ku mwanya ku mwanya uko amatora yariko aragenda mu gihugu cose. Ni vyabona vyemeza inkuru y'imvaho y'uko amatora yabaye mu mwidegemvyo kandi ku mugaragaro. Umugambwe CNDD-FDD ukaba kandi usaba Abarundi bose ko mu gushigikira indongozi bitoreye boguma bafatanye mu nda, bagize urunani rw'intamenwa mu kubumbatira amahoro n'umutekano, nayo demokarasi mu Burundi ntizokwigere ibaca mu myanya y'intoki. Aya matora natubere ikimenyetso c'ubumwe, ntihagire uwukindaga uwundi canke ngo yigunge. Mu munezero w'intsinzi ya demokarasi, umwe wese nasabikanye n'abandi utwo afise, gutyo uba umunezero w'Abarundi bose. Imana ibahezagire, Imana ihezagire umugambwe wacu CNDD-FDD. Niharambe Uburundi n'Abarundi, niharambe demokarasi mu Burundi. Murakoze. Bigiriwe Igitega kuwa 25 Rusama 2020.